Helo a chroeso i sesiwn Carlam Cymru, sesiwn blwyddyn 13, ffocws ar uned 3. Dyn edrych ar strategaeth a gweithrediadau, strategy and operations. A y prif ffocws ar gyfer y sesiwn heddiw fydd dadansoddiad SWOT, y matrix ansoff a 5 grym porter. Felly, mae'r ffocws yma rwan yn gwestiynau sydd yn eitha mawr eu maint. Maen nhw efallai'n 8 i 12 marc. Okay. A maen nhw efallai efo astudiaeth achos case study ynghlwm maen nhw. Felly mi fyddai'n mynd â chi drwy y techneg arholiad hefyd o ateb y cwestiwn. Felly, mae'n siŵr bod chi'n gyfarwydd efo pynciau eraill hefyd o dadansoddiad SWOT. Dwi'n ymwybodol bod yn dod i fyny yn y fagloriaeth. Felly, cryfderau, gwendidau, cyfleon a bygythiadau. Mae cryfderon a gwendidau yn edrych ar cryfderon a gwendidau o tu mewn y busnes. Beth ydy cryfderon y busnes? Beth ydy gwendidau y busnes? A mae cyfleon a bygythiadau yn edrych tu allan y busnes, pa gyfleon newydd sy'n tu allan y busnes, be di'r bygythiadau o tu allan y busnes sydd yn gallu effeithio ar y ffordd mae busnes yn gweithredu. Felly mae cryfderon a gwendidau yn fewnol i'r busnes a cyfleon a bygythiadau o tu allan i'r busnes. Mae cynllun SWOT yn bwysig hefyd achos mae'n bwydo mewn i gyfeiriad a cynllun strategol y busnes. So efallai bod nhw yn adnabod esiampl rwan, ella na nhw adnabod gwendid. So wrth adnabod gwendid, fydd hwnna yn rhan flaenllaw wedyn o i'w cynllun nhw, o be maen nhw angen gwella. Efallai bod nhw'n gweld bygythiad o tu allan y busnes, a wedyn maen nhw hwnna'n rhannu cynllun nhw wedyn, sut maen nhw'n mynd i osgoi y bygythiad yna ddigwydd, sut maen nhw'n mynd i leihau yr effaith o tu allan y busnes. So fysa'r bygythiad yn gallu bod yn system cyfrifiadurol nhw'n cael ei hacio. Okay. So mae hwnna'n bygythiad o tu allan y busnes. So mae hwnna'n rhannu cynllun nhw, be fysa nhw'n gallu gwneud ydy wedyn, sut maen nhw'n mynd i mateb i hynny, sef efallai buddsoddi mewn meddalwedd neu aelodau o staff arbenigol. Okay. Felly, pwysig, ar wylod y sleid, newch chi weld AA2, AA3, AA4. Wel, dwi wedi crybwyll hyn o blaen mewn fideos gwahanol. Mae yna 4 amcan asesu ar y cwrs hwn, sef AA1, sef bod chi'n gallu dangos a deall gwybodaeth, knowledge. Okay? Dyna di AA1. Wedyn, beth sydd gyda ni ydy AA2. A hwnna ydy lle da ni yn perthnasu applaio y dadansoddiad SWOT i'r astudiaeth achos. So, os efallai bod yna stori hanner tudalen a da chi'n gorfod adnabod y cryfderon, gwendidau, cyfleon a bygythiadau. Okay. AA3, da chi'n adnabod wedyn, hwn ydy'r amcan asesu, egluro, dadansoddi, datblygu atebion. So'r AA3 ydy adnabod sut gall busnes ymateb i ffactorau SWOT. Wedyn AA4 ydy rhoi barn a datblygu problemau i'r busnes o ymateb. Felly AA4 fysa datblygu ateb AA3 ymhellach, ond hefyd adnabod y problemau i'r busnes o yr ffordd maen nhw'n mynd i ymateb. So enghraifft rwan, dwi wedi dweud am yr hacio. Okay. So fysa hwnna yn sut mae busnes yn gallu ymateb ar AA3, beth sy'n nhw'n gallu gwneud ydy cael arbenigwyr cyber security, cyber ddiogelwch, a buddsoddi lot o bres yn y meddalwedd yn y software diweddara. Na di A3. A4, mae hyn wedyn yn mynd i leihau y risg o y bygythiad yna, achos bydd y system yn fwy diogel, ond y broblem ydy rwan, mae angen cyflogi mwy o aelodau o staff, mae'r costau'n llawer iawn uwch, so da ni'n edrych rwan ar yr ochr negyddol o drio sortio y broblem ac ymateb i'r SWOT. Felly, dyma ychydig o esiamplau o cryfderon. Okay. Felly mae cryfder yn gallu bod yn cryfder y brand,
pa mor adnabyddus ydy'r brand. So mae'n gallu bod cryfder Apple ydy portfolio cynnyrch, lle gynnyn nhw lawer iawn o nwyddau llwyddiannus fel iPad, AirPods, ffonau, iMac, AirTags, Apple TV. Ella bod gynnyn nhw cryfder arall ydy bod i'w adran dylunio ymchwil a datblygu nhw, bod nhw ar y blaen ac yn modern. Efallai cyfleon nhw efallai ydy datblygu nwyddau newydd. Felly, gwendidau yn gallu cynnwys unrhyw broblemau, unrhyw nwyddau sydd heb weithio cystal, unrhyw broblemau sydd gyda nhw o fewn y busnes, efallai bod gyda nhw trosian staff uchel, efallai bod eu costau nhw yn eithriadol uchel, efallai bod eu elw nhw yn isel, i gymharu o faint o bres maen nhw yn ei wneud. Wedyn mae gennym ni cyfleon. Oes yna gyfle mewn marchnad arall, mewn gwlad arall, creu nwyddau newydd. Ella gwella bod yn fwy moesol, ethical, helpu mwy ar yr amgylchedd. A be arall sy'n nhw'n gallu gwneud hefyd ydy wedyn edrych ar bygythiadau, a be fysa'r bygythiadau ydy pethau fel cystadleuaeth, enw drwg o weithrediadau maen nhw wedi gwneud o tu allan y busnes. Nes i sôn am cystadleuaeth. Felly mae'n effaith arall, bygythiadau eraill fysa gan y busnes efallai ydy methu cael gafel ar deunyddiau creu raw materials oherwydd bod nhw'n rhedeg allan, pethau fatha lithium i'r batteries ac yn y blaen. Problemau efo'u cyflenwyr, efo'u suppliers nhw. A dyma yna gwestiwn chi. Ar Unilever, fel nes i ddeud, mae yna gwestiwn tudalen. Chi'n gorfod darllen y cwestiwn. A wedyn, ydych chi yn gorfod ymateb, sef edrych ar creu dadansoddiad SWOT o y busnes o Unilever. A fel nes i ddeud, maen nhw yn edrych ar AA2, AA3, AA4, felly y cymhwyso y busnes, sef cyfeirio lot at Unilever. AA3, sut gall Unilever ymateb. A 4, be ydy'r problem i Unilever o ymateb, staffio y costau. Ond hefyd, mae un peth am AA4, mae'n barn hefyd. So, fedrwch chi wneud barn am cryfderau y busnes, sgyn nhw lot o gryfderon, sgyn nhw lot o wendidau, judgements. Yn fras yn fama, cryfderon y busnes, mae gennyn nhw portfolio brand eang iawn, efo lot o busnesau gwahanol mewn marchnadoedd gwahanol. Felly, yn bwysig i chi edrych ar y cwestiwn, a wedyn edrych ar yr atebion yn fwy, a gweld sut mae'r atebion yn cael eu datblygu. Felly, da ni'n symud ymlaen i Porter ar 5 grym Porter. Mae Porter yn gwestiwn sydd yn eitha hawdd yn y marn i gymhwyso. Ond na i egluro drwy ddeutha chi beth ydy Porter, 5 grym Porter. A be mae gofyn i chi wneud ydy edrych ar sefyllfa'r gystadleuaeth a pŵer sydd gan y busnes o fewn y farchnad. So, mae o yn edrych ar lefel y gystadleuaeth bresennol, lefel y gystadleuaeth newydd. Mae o'n edrych ar pwy sydd gan y pŵer cyflenwr ta y busnes, a wedyn mae'n edrych ar y pŵer sydd gan y cwsmer neu y busnes, a wedyn yn ola y nwydd amnewidiol. Felly, pwysig iawn bod chi'n dall ar y sleid y fama, mae'n aml iawn os mae'n dod i fyny, mae'n gofyn, fydd yn rhoi astudiaeth achos i chi ar fusnes eitha adnabyddus fel Primark, neu New Look, neu be bynnag.
a wedyn da chi wedyn yn gorfod darllen y wybodaeth ac asesu beth ydy sefyllfa y busnes wrth ystyried pob un o'r 5 ffactor. So, enghraifft, beth ydy'r lefel bresennol y gystadleuaeth? A oes 'na fygythiad o gystadleuaeth newydd? A oes gan y cwsmeriaid siawns i brynu nwyd amnewidiol, substitute good? Pwy sydd gan y pŵer, new look neu y cyflenwr? Pwy sydd gan y pŵer, new look neu y cwsmer? Okay. A fe rhaid i chi edrych ar bob un o hein yn unigol a dod i farn ar sefyllfa bob un ohonyn nhw. Enghraifft, ydy new look yn gry o ran cystadleuaeth? Ydyn nhw'n gry o ran cystadleuaeth newydd? Oes 'na broblem efallai efo opsiwn nwyd amnewidiol ac yn y blaen? So, mae 'na 5 peth pwysig yn fama ar y sleid yma. Gall y cwestiwn arholiad ofyn i chi gymhwyso A2 y porter i fusnes sydd yn yr astudiaeth achos. Pwysig 2, rhaid dod i farn ar gyfer pob un o'r 5 grym. Beth yw'r lefel y bygythiad? Neu beth yw sefyllfa busnes o fewn y grym ac o fewn y marchnad hwnnw? Rhif 3, sut gall y busnes ymateb neu os oes 'na bygythiad? Okay. Os oes 'na bygythiad, sut gall y busnes ymateb? Rhif 4, beth yw'r effeithiau positif a negyddol o ymateb i'r bygythiadau? A dyn pwysig rhif 5, dod i farn gyffredinol am sefyllfa busnes. So, ambell un o hein dwi eisiau mynd drosto fo yn fras. So, da ni eisiau edrych ar pwysig rhif... so, awn ni dros bob un yn unigol. So, beth... awn ni ymlaen i weld cystadleuaeth o fewn y diwydiant, cystadleuaeth newydd, nwyddau amnewidiol, pŵer y prynwr, pŵer y cyflenwr. Okay. Felly mae cystadleuaeth o fewn y diwydiant, a rhaid i fusnes asesu beth ydy cystadleuaeth ar hyn o bryd. Ydy o'n gystadleuol? Os yna lot o gwmnïau'n cystadlu? Os angen i'r busnes ddod â cynigion allan? Os rhaid iddyn nhw fod yn ymwybodol felly be mae y gystadleuaeth yn wneud a trio gweld be maen nhw'n wneud a trio ymateb i be maen nhw'n wneud. Okay. So, esiampl ydy Tesco. Mae Tesco yn edrych ar y cystadleuaeth o fewn y diwydiant, maen nhw'n edrych ar Aldi a Sainsbury's ac Asda ac yn y blaen. A maen nhw'n wneud be maen nhw'n galw'n oherwydd bod y lefel gystadleuaeth yn uchel yn y farchnad yna. Maen nhw rwan yn ymateb drwy wneud Aldi price match ac yn cymharu prisiau efo archfarchnadoedd eraill. Maen nhw'n gorfod wneud hyn oherwydd mae'r lefel y cystadleuaeth presennol yn uchel ac yn ffyrnig o fewn y farchnad. Okay. So, ti'n gallu sôn rwan rhif 2, cystadleuaeth newydd. Da ni'n mynd ymlaen i sôn am, neu feddwl am busnes arall, da ni'n mynd ymlaen i sôn am McDonald's. Mor simple McDonald's, okay? Ond oes gan McDonald's gystadleuaeth newydd? Wel, oes, mae ganddyn nhw yn y farchnad bwyd cyflym neu bwyd cyfleus. Os da chi'n sbio arno fo, o safbwynt busnes, mae yna lot o gwmnïau dod i fewn i farchnad yn ddiweddar. Rhoi esiampl i chdi, Slim Chickens dod i mewn, Tim Hortons o Canada, Slim Chickens o America, Wendy's yn dod, Taco Bell, mae Raising Cane's yn dod i fewn i farchnad i UK flwyddyn nesaf, ac o'r siop ac o'r tŷ bwyta yn Llundain. Felly mae hein yn fygythiad newydd. Rwan, ti wedyn yn gorfod edrych ar y bygythiad newydd yma. Ydyn nhw'n fusnesau bach? Wel, yn yr enwau dwi wedi dweud, na dyn, mae hein yn busnesau mawr, llwyddiannus, mewn gwledydd eraill. Felly, broblem sgen ti wedyn ydy, mae gen y cwmnïau mawr yma, o wledydd eraill, arian tu ôl iddyn nhw, mae gennyn nhw yr enw, y brand tu ôl iddyn nhw. So, mae'r cystadleuaeth newydd, bod nhw'n newydd i'r wlad yma, dyn nhw ddim yn newydd a maen nhw'n gallu bod yn beryglus iawn. Okay. Nwyddau amnewidiol. Wel, mae nwyddau amnewidiol yn rhywbeth eitha, ddim yn hawdd iawn, gael esiamplau. Oes na rhywbeth sy'n debyg ond ddim yr un fath. Ydych chi'n cael yr un ateb o'r nwydd yn diwedd? Na roedd esiampl chi beth dwi'n feddwl. Okay? Os wyt ti
enghraifft, na ddefnyddio Cineworld. Okay. So beth ti'n gael os fynd i Cineworld ydy profiad o fynd i weld ffilm. Wan, nwydd amnewidiol. Sut arall ti'n gallu gweld ffilm? Wel, ti'n gallu streamio oddi ar Netflix, neu Disney, neu pa bynnag gwmni eraill sydd yn neud. Wyt ti yn gallu prynu DVD, os di hynny'n dal yn beth, neu'r downloads o siopau. Mae yna fygythiad hefyd o bobl yn defnyddio dulliau anghyfreithlon, illegal, o wylio ffilms. Okay. So mae Cineworld rwan yn gorfod meddwl am cwmnïau sydd yn dangos ffilms yn y cinema, ffilm sydd allan yn y cinema, enghraifft, ar hyn o bryd, llai na mis ar ôl i Zootropolis 2 fod yn y cinema, mae rwan allan ar Netflix am rhywbeth o 15 pint, sydd yn lot rhatach os ti'n mynd at teulu i weld Zootropolis. Okay. Hefyd mae o'r gael drwy pobl sydd yn prynu pethau anghyfreithlon yma. Ffordd arall o sôn am Potter i fynd efo hwn, nwydd amnewidiol, ydy mynd allan am fwyd. Wan, ti'n mynd allan i dŷ bwyta. Oes na amnewidiol o hynny? Oes. Ti'n mynd allan i takeaway. Ti'n cael yr un canlyniad, ond mewn ffordd gwahanol. So ti'n gallu coginio adre. Neu, so ti'n gallu mynd i Tesco neu un o'r archfarchnadoedd ac a fewn o'n fakeaways, sef bwyd takeaway sydd yn edrych yn debyg i beth ti'n gael mewn siop. Un arall ydy nwydd amnewidiol i dacsi ydy mynd ar fys. Nwydd amnewidiol i fynd ar fys ydy mynd ar feic. Ac yn y blaen ac yn y blaen. Okay. Efo dillad, weithiau, does na ddim nwydd amnewidiol. Okay. Dwi'n cofio yn un o'n ysgyblion ni yn ateb y cwestiwn yma am Primark blynyddoedd yn ôl, ac oedden nhw'n dweud, nwydd amnewidiol i Primark ydy siopau elusen. Naci, unrhyw gwmni sy'n gwerthu dillad arall yn gystadleuaeth. Does na ddim substitute nwydd amnewidiol i ddillad, oni bai bod y person yn creu dillad ei hun. Mae yna rhai pobl yn creu dillad ei hunain, ond dydy o ddim yn bygythiad. Okay. Reit. Pŵer bargeinio y prynwr. Mae hwn yn eitha hawdd i ddeall. Pwy sydd gan y pŵer? Y busnes neu y cwsmer. A mae hwn i gyd yn dod i lawr i rhywbeth o'r enw y dewis sydd gan y cwsmer. Felly, pwy sydd gan y pŵer? Primark neu y cwsmer? Yn y marn ni, y cwsmer, achos mae y cwsmer efo dewis i fynd i Primark, i fynd i Shein, i fynd i New Look, River Island, H&M, unrhyw siop. So felly, be mae hynna'n golygu ydy, dydy y cwmni methu codi prisiau uchel. Neu mi fydd y prynwr yn symud ac yn gadael. Felly, pwy sydd gan y pŵer? Felly, os oes yna lot o ddewis, cwsmer sydd gan y pŵer, achos mae nhw'n gallu mynd i lle bynnag. Os nad oes gan y cwsmer lot o ddewis, y busnes sydd gan y pŵer, a mae'r busnes wedyn yn gallu cymryd mantais chydig bach efo'r prisio. Okay. Yr un fath efo pŵer bargeinio, y cyflenwyr. Os wyt ti'n busnes a ti'n chwilio am gynhwysion neu deunyddiau i dy busnes, a mae yna lwyth o opsiynau, a llwyth o gwmnïau sy'n gallu cyflenwi chdi, wel, y busnes wedyn sydd gan y pŵer, achos os ydy cyflenwyr, yn esiampl wan, os ydy cyflenwyr bara, baps neu brioches ar gyfer McDonald's, os dyn nhw yn trio codi prisiau'r McDonald's, mae McDonald's yn mynd i sbio o gwmpas a gweld ar y farchnad yn mynd, hold on, mae yna lwyth o gwmni eraill sy'n cynnig hyn, so dwi felly yn mynd i symud atyn nhw. Ond ar y llaw arall, os oes na ddim lot o gyflenwyr, os dim ond un cwmni sy'n neud o, wel mae'r cwmni yna sydd gan y pŵer wedyn, y cyflenwr yna wedyn sydd gan y pŵer dros y busnes. Felly eto debyg iawn i pŵer y cwsmer. Os oes na lot o suppliers cyflenwyr ar gael, be mae hynny'n golygu, ydy fod gan y busnes sy'n prynu gan y cyflenwr y pŵer.
Wan, os dyn ni'n sôn am rhywbeth fel aur, lle does na ddim llawer o gwmnïau yn cloddio ac yn gwerthu aur. Un cwmni mawr aur yn y byd ydy cwmni nhw Busnes. Wan nhw sy'n bia 97% o llefydd mwyn gloddio aur. Os ydy cwmni neu gemwaith eisiau aur, mae rhaid iddyn nhw fynd at Busnes achos gyda nhw'n dewis. A mae Busnes wedyn yn gallu cyfannu mantais o hynny. Okay. Felly, fi wedi rhoi cwestiwn yma i chi, gan gyfeirio at fframwaith 5 Grym Porter a'r wybodaeth yn y darn. Trafodwch y sefyllfa bresennol ar gyfer Gregs. So, yn syml iawn, beth chi'n gorau wneud, dwi'n mynd i adael, dwi'n eisiau chi posio'r fideo ar ôl darllen y cwestiwn. Okay. A cofiwch yr AAs. Da chi eisiau cymhwyso, mae'r wybodaeth yn y stori yna am reswm. Okay. Okay, mae'r wybodaeth yn fama. Okay. A1 ydy'r wybodaeth, so da chi rwan yn dangos bod chi'n gwybod beth ydy'r 5 grym a beth ydy enw'r 5 yn unigol. Okay. Pwer y cwsmer, pwer y cyflenwr, cystadleuaeth newydd a nwydd amnewidiol. So mae hyn yn dangos bod chi'n gwybod yr A1. A2, ti'n lincio bob un o hynna i Gregs. A3, sy'n sôn am sut mae Gregs yn mynd i ymateb a beth yw lefel y bygythiad. A wedyn A4, dod i farn a dweud beth yw'r effaith yr ymateb ar Gregs. Okay. So na roi 2 funud i gynnu, na roi posio rwan o ddyn ôl. Okay. Fel ydych chi'n gweld, y marciau wedi cael ei dosrannu. Na roi amser i chi jyst edrych ar yr atebion. Rwan, un peth sy'n mynd i helpu chi efo ateb y cwestiwn yma ydy bod chi'n dall beth i maint y busnes a beth i sefyllfa'r busnes. So, pwy sy'n gan y pŵer? Tesco? Neu cwmni sydd yn cyflenwi bara? Wel, swn ni ddeud Tesco sydd gan y pŵer, achos mae yna nifer o gwmnïau sy'n gwerthu bara, a mae Tesco mor fawr a mor bwysig i lot o gyflenwyr. Tesco sydd gan y pŵer a fysyn nhw'n gallu trafod y pris neu gyda'r pris, a nhw sydd gan y pŵer dros y cyflenwyr. Okay. Rwan, mi fydd y wybodaeth ar gael i chi yn y stori. Er enghraifft, er enghraifft, oes na nwydd amnewidiol i Gregs? Oes. Sausage roll mae Gregs yn... Beth ti'n gallu gwneud? Wel, ti'n gallu cael sausage rolls o siopau. Mae Gregs yn gwerthu sausage rolls fresh. So, beth i nwydd amnewidiol i sausage roll fresh? So, ti'n gallu mynd i archfarchnad a prynu sausage rolls. Okay. So, ti'n gallu gwneud sausage rolls dy hun adre. Ond ti'n gwestiynau wedyn, beth i lefel y bygythiad? Ti'n sbio ar Gregs, pwy sydd gan y pŵer? Mae Gregs yn creu miliynau o sausage rolls bob dydd ar draws eu siopau. A beth yw cynhwysion nhw? Ond swn i'n feddwl bod y cynhwysion yn ar gael yn hawdd iawn gan nifer fawr o gyflenwyr. A mae bob un o'r cyflenwyr yna swn i'n feddwl eisiau cyflenwi Gregs, felly swn i'n dweud y Gregs sydd gan y pŵer. Okay. Reit. Felly, da ni wedi mynd dros SWOT. Da ni wedi mynd dros Porter. A da ni rwan yn mynd i sôn am y matrix ansoff. A matrix ansoff. Okay, so yn ôl i ddechrau eto, mae SWOT edrych ar y cryfderau, gwendidau a cyfleon a bygythiadau. Mae Porter yn edrych ar lefel y gystadleuaeth a sefyllfa'r busnes o fewn y farchnad. Mae'r matrix ansoff, mae'n bwysig, yn edrych ar sut gall y busnes dyfu, y twf. Okay. Yn edrych ar wahanol strategaethau tyfu. So, mae'n holl bwysig bod ni'n dall rwan, okay? Mae'r matrix ansoff yn edrych ar nifer o bethau.
Maen nhw'n edrych ar nwyddau sy'n bodoli, existing goods, nwyddau newydd, marchnad sy'n bodoli, existing market, a beth i marchnad ydy, gall marchnad fod yn wlad newydd neu'n cwsmer. Okay? A wedyn mae gen ti marchnad sy'n bodoli neu marchnad newydd. Okay? So, na dweud eto, ti'n edrych ar nwyddau newydd, nwyddau sy'n bodoli, marchnad neu cwsmeriaid a marchnad neu cwsmeriaid sy'n bodoli. Da ni'n edrych ar strategaeth rhif 1, treiddio y farchnad, market penetration. A be mae treidio'r farchnad yn edrych ar ydy, sut mae busnes yn gallu gwerthu mwy o nwydd sy'n bodoli i gwsmeriaid sy'n bodoli. So, sut maen nhw'n gallu gwerthu existing good i gwsmer sy'n prynu gan nhw'n barod? So, sut mae Pepsi yn mynd i werthu mwy o Pepsi Max i bobl sy'n yfed Pepsi Max? Yn syml, mae hwn yn eitha syml, maen nhw yn gallu rhoi discounts, maen nhw yn gallu hyrwyddo, hysbysebu, okay? Maen nhw'n gallu newid y pris, maen nhw'n gallu rhoi gallu gwneud ymgyrch hyrwyddo gwerthiant, sales promotion, fatha coupons ac yn y blaen, sy'n neud i chdi brynu mwy o nwydd ti'n prynu yn barod. Okay? So, sut ti'n cael cwsmeriaid i brynu mwy o rhywbeth maen nhw'n brynu'n barod? A wedyn, da ni'n edrych ar datblygu farchnad. Okay. Beth ydy datblygu y farchnad? Ydy mae gen ti nwydd sy'n bodoli, existing good, ond beth ti'n neud wedyn ydy chwilio am farchnad neu cwsmer newydd. A nes i sôn cynt yn Porter am yr holl busnesau bwyd o America neu lle bynnag yn dod drosodd rwan. Wel, maen nhw'n gwmnïau enfawr yn y gwledydd yna, am be maen nhw'n gwneud rwan ydy chwilio am gwsmeriaid newydd. So, enghraifft, mae Taco Bell yn dod â'i model busnes o America drosodd i Gymru ac i'r UK, i Deyrnas Unedig. Okay? Felly be maen nhw'n neud ydy maen nhw'n trio maen nhw'n mynd â'i nwyddau sy'n bodoli'n barod a trio gweld os di gwlad arall efo diddordeb yn y nwydd yna. A dwi wedi sôn am, wnaethoch chi, mae yna gwmni, llwyth o gwmnïau ceir yn neud o rwan. BYD yn un. Okay? Yn dod o Corea, o De Corea. Gen ti'r cwmnïau, gen ti cwmnïau eraill fatha, mae yna lwyth ohonyn nhw, cwmnïau dillad, brandiau sy'n cael ei gwerthu mewn gwledydd eraill, rwan yn cael ei gwerthu yn y wlad yma. Mae hyn bod digwydd ers blynyddoedd. Os da chi eisiau mynd yn ôl i'r 70au, dyna nath McDonald's. Okay? O gyda nhw nwydd oedd yn gweithio yn America, a nath nhw drio mynd â fo i werthu i wlad arall. Dyna di datblygu'r farchnad. Cwmni arall sy'n gwneud hyn ydy cwmnïau fatha Huawei, efo'r ffonau symudol. Eto, o Corea, a rwan, a Samsung. Ein yn cwmnïau sy'n dod i wledydd eraill ac yn trio gwerthu eu technoleg. Strategaeth arall ydy datblygu y cynnyrch. A beth ydy hwn? Ydy creu nwydd newydd, trio gwerthu nwydd newydd i farchnad sy'n bodoli. Okay. Wan, a pam sa busnes Apple datblygu mwy o nwyddau? Wel, yn syml iawn, mwyn bod cadw ar flaen y gystadleuaeth. Okay? Cadw ar flaen y gystadleuaeth. Ac hefyd, os wyt ti'n cadw ar flaen y gystadleuaeth ac yn dod allan efo nwyddau newydd yn rheolaidd, ti yn cadw dy gwsmeriaid yn ffyddlon, ti'n cadw nhw efo diddordeb, ac os oes Apple jyst i bod yn hapus ac yn fodlon efo'r iPhone, a di gadw o fanna, fysa'n bod yn iawn o chydig o flynyddoedd ar y mwyaf. Dderbyn hynny, fysa cwmni eraill fel Samsung ac yn y blaen yn dod allan efo nwyddau, efo technoleg lot mwy modern,
A fysa hynna wedyn yn troi pennau cwsmeriaid ffyddlon, a mi fysa cwsmeriaid ffyddlon yn gadael ac yn mynd at y gystadleuaeth. Okay. A ti'n gweld hyn, mae McDonald's yn gwneud hyn. Mae McDonald's yn dod ar ryw save y menu newydd, neu ryw Big Tasty, neu gwahanol fathau. Mae blasau gwahanol o McFlurries. Dwi wedi sôn am y ffonau symudol. Mae cwmnïau sy'n gwerthu setiau teledu yn dod â technoleg gwell, screens mwy clir, screens mwy. Okay. Ac yn ola, mae gynnon ni arallgyfeirio, lle mae busnes yn mynd i greu nwydd hollol wahanol ac yn mynd i werthu fo i farchnad cwbl wahanol. Rwan, mae esiamplau yma reit anodd ffeindio, ond maen nhw yn digwydd, ond mae'n haws sbio nôl. So, na roed esiampl sydyn i chi. Flynyddoedd yn ôl, Apple yn yr 80au, oedden nhw'n creu setiau cyfrifiaduron. Okay. Ac yn targedu pobl gweithio mewn swyddfeydd. Excuse me. Rwan, mae Apple yn targedu pobl sy'n hoffi cerddoriaeth drwy'r AirPods. Maen nhw yn targedu pobl sy'n mewn swyddfeydd yn broffesiynol yn dylunio efo'r iPad Pro. Okay. Maen nhw'n mynd i faes hollol wahanol efo rhaglenni teledu, efo Apple TV, a rwan yn creu rhaglenni. Mae yna sôn bod nhw'n mynd i mewn i'r marchnad gemau ac yn targedu cwsmeriaid hollol wahanol. Okay. So, union yr un fath efo Microsoft yn y 90au. Microsoft creu meddalwedd software i gyfrifiaduron. Be wnaeth nhw'n wneud? Mynd i mewn i games a creu yr Xbox. Eto, targedu pobl chwarae gemau yn hytrach na targedu pobl efo cyfrifiaduron. Okay. Eto, beth ydych chi'n gorfod wneud efo hwn ydy cymhwyso. Chi'n gorfod cymhwyso fo. A mae'n esiampl o fama. Sut gall cwmni caws Cenarth ddefnyddio yr ansoff? So, esboniwch ffyrdd gall y matrics ansoff fod yn defnyddiol i caws Cenarth. Okay. Rwan, ydych chi'n gorfod darllen y stori, a ydych chi'n gorfod gweld wedyn, wel, okay, ydych chi'n dangos eich gwybodaeth, yr AA1, chi'n dall beth ydy matrics ansoff, bod yn edrych ar ffordd o dyfu, bod yn edrych ar nwyddau newydd, nwyddau sy'n bodoli, marchnad newydd, marchnad sy'n bodoli. A wedyn bod chi'n dall y 4 cam, sef datblygu nwydd, datblygu farchnad, arallgyfeirio a treidio'r farchnad. Wedyn, ti'n mynd i'r A3, sut mae'r cwmni A2 A3, sut mae caws Cenarth yn gallu gwneud bob un o hynny? Sut mae caws Cenarth yn gallu cael mwy o bobl sy'n prynu caws Cenarth i brynu mwy ohono fo? So, maen nhw'n hysbysebu caws Cenarth, maen nhw'n rhoi deals o caws Cenarth, maen nhw'n rhoi coupons a discounts. Okay. Sut maen nhw'n cadw pobl ymddiddori yn y caws? Wel, maen nhw'n dod â efallai blasau gwahanol. Okay. Ella bod nhw'n dod â, dwi'n mwyn gwybod, caws di sleisio, caws di gratio, caws blas gwahanol. Sut maen nhw'n datblygu'r farchnad? Wel, ar hyn o bryd, mae caws Cenarth yn cael ei werthu fwyafrif yng Nghymru ac yr rhannau o'r Dinas Unedig. Be fyddwn nhw'n gallu wneud ydy mynd ar caws i wlad arall. A wneud gwaith ymchwil, wrth gwrs, i weld bod o'n llwyddo. Bod yna angen iddo fo. Rwan, be fysa caws Cenarth yn gallu wneud i arallgyfeirio? Lle sy'n nhw'n gallu mynd i fewn i farchnad milkshakes, ysgytlaeth? Okay. Dwi wedi roed yr atebion i chi. Felly, dwi wedi mynd dros y SWOT, Porter ac ansoff. Mae yna ddillid twf eraill, trosfeddiannu, rei llorweddol a vertigol, sef trosfeddiannu llorweddol ydy cymryd drosodd yr cystadleuaeth.
Trosoddiannu vertigol ydy cymryd dros busnes o flaen neu tu ôl yn y gadwyn gynhyrchu. Enghraifft, fysa Walker's Crisps yn gallu cymryd yn llorweddol yn gallu cymryd drosodd cwmni creision arall. Yn ôl, fysa nhw'n gallu cymryd ffactri neu ffarm tyfu tatws. Okay. Neu ffarm neu ffactri pecynnu, neu ymlaen, fysa nhw'n gallu prynu siopau convenience stores a wedyn gwerthu creisio nhw yn unig yn y siopau hynna. Mae yna twf organic a mae yna cyfuno, merge. Llwythi o siamplau ar gael. Cofiwch ymarfer nhw. Ond cofiwch bod chi'n neud lot o'r AA2, bod chi rwan just yn meddwl am fusnes hollol wahanol a bod chi yn lincio bob un o hein. Be di rhowch SWOT analysis ar, dwi'n mynd i ddod allan efo, rhowch SWOT analysis ar cwmni ceir Ford. Periwch allan Porter ar Ford. Periwch allan Ansoff ar Ford. Ond beth sy'n bwysig ydy sut mae'r busnes wedyn yn ymateb a be di'r problem i ymateb, enghraifft, y costau, yr ymchwil. Okay. A jyst un esiampl i orffen. Dyn ni'n sôn am mynd yn ôl at Ansoff, caws Cenarth yn mynd i wlad arall, iawn. Wan, y mantais a trio wneud hynny ydy maen nhw'n mynd i gael cwsmeriaid hollol newydd. Gall hynna wella eu gwerthiant nhw, eu sales nhw. Problem mawr efo hynny ydy maen nhw'n gorfod llawer iawn o waith ymchwil i weld os ydy'r gwledydd yma'n hoffi'r math yna o gaws. Maen nhw'n gorfod arbrofi'r caws, maen nhw'n gorfod wneud y gwaith ymchwil. Wedyn maen nhw'n gorfod meddwl am sut maen nhw'n mynd i dosbarthu'r caws mewn gwlad arall. Ac efallai ar ôl hyn i gyd, efallai fydd ormod o risg a fydd o yn methu. Okay. Grêt. Felly, diolch yn fawr iawn a pob hwyl i chi.